Juniors. Why am I Juniors? Julian. Wetin be the girl name? Juliet, abi? Julian, Julian. This one wey dey rob your customer for back. Banging body. Collect money o. I greet you now. Good evening. Omo, the kind people we get for this comedy club today, we get pastor, we get NIN, person dey register NIN. Omo, na una dey disturb us, abi? Dey collect all the money you collect for capture, you come spend am here. Brother, good evening, I greet. The way they take this smoke, you be brand ambassador for Rothmans. You just dey, as you dey take the thing, you dey blow for up. Let's say you invest for Bitcoin. You invest for Bitcoin. I take the same Bitcoin go down. Omo guy, the person wey introduce me to crypto, thunder go fire am. They say, they call the, omo, people wey dey advise for crypto now plenty pass the coins wey dey available. I dey tell you. If you dey for WhatsApp, different people dey tell you, "Buy the dip, buy the dip." Na so one of my guy just call me. 3 a.m. o. The guy call me for by 3 a.m. So, "Achime, wake up. You still dey sleep?" He no cry. The guy just call me. Say, "How you go dey sleep by this? How you wan take make am for life?" I say, "Wetin happen, Baba?" The guy say, "How far now? E get one new coin wey just come out." I say, "Ah." He say, "Yes, hurry, hurry, go buy." I say, "Wetin be the name of the coin?" He say, "Pussy sweetener." I say, "Ah, which kind coin be that?" Na me go carry my money o, small 10K, go put. As I buy the thing by 12 a.m., I check the value by 6 a.m. My money don reduce to 2,000. Now I call the guy say, "But this pussy no sweet again." Thunder, crypto. Omo, me, I don wash mouth comot for anything wey be crypto. I don do again. I don do. Okay, you do crypto. And the funny part be say, Dafe, the funny part be say when you join, the thing go just go down. When you comot like this, you go dey hear good news. Once you join back again, you are there. I swear, good news everywhere. Ah, Baba, you don dey rise o. Baba, this one dey rise o. You go go dey think, che, che, che. When you come back, e go drop. Omo. Maybe for us, maybe for us. I swear. Omo, I just dey come from one event like this. Just dey tired. Big man, how far now? Big man. Bros. I greet you. Na our VIP table be this o. You no go dey press phone for VIP. So you go dey hear joke. Now. You dey carry our table dey go back. Omo, it's nice to be here again o. You don tey o. That guy don advertise him show. You go suffer. No worry. Gentle Breeze. That day, you go suffer. You don go. Hey, yeah, people dey stay for Lakwe. Na so e dey always be. When you dey stay for borderlands, they dey share border with Cameroon. I don't know. For that Lakwe, e get where I go just drag enter na for bush. You comot for Cameroon. You dey, you say I dey lie? You say na lie. If I carry you go Awoyaya, bros, e get where we go just pass. We just do one or two like this. Boy, Togo. I wonder how people dey leave that place dey cope. Very far distance. Oh boy. See the person wey say he don go, na him don come back. Go finish person drink outside. Gentle Breeze come turn here to fundraising. Oh boy, even me, una go find me transport o. Una no mind this native wey I wear. I never pay finish. You know say when you wear native, the next thing wey you go dey hear from people na boss, boss. Any small thing, sir, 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 sir. The kind sir wey dem call me for that civic center today, I nearly run. Na when one girl wey don call me sir, sir, I come see me dey stand for gate dey wait for bus. I say, ah, doesn't even have money. The girl say, he doesn't even have money, he's just wearing native. Na the last native wey I go sew, na be this. Omo, as Gentle Breeze advertise show, we too, we get our show. You don tell them na on the 12th. You never even tell them about that one. Abi you never see money to join? Hope say you no dey plan ask me for money for that show. Because when this guy carry eight of us put for that poster, before you go hear now, everybody go pay, go donate. I no dey donate, so my money no dey, my money no dey. If you put me for plans for who go bring money for that event, comot me now, go edit me from that poster, replace me with three. E no go work. Replace my picture with Mike at least. So on the 12th, we get very big show. You understand? Very big one. This one na for everybody. Very big, big venue. So when I come out, omo, I just come here go catch cruise. My name is Chime Francis. Thank you guys. Thank you guys.